Si ya te dijeron que necesitas reconstruir tu diente, pero no quieres más desgaste ni coronas, esto es para ti. La estampación en resina es una técnica precisa que nos permite devolver la forma original del diente respetando al máximo su estructura natural. Diseñamos previamente la anatomía ideal y luego la transferimos directamente con resinas de alta resistencia y de estética. El objetivo, reconstruir sin tallar de más, sin metales y sin procedimientos invasivos innecesarios. Es una solución ideal para desgaste por bruxismo, fractura o pérdida parcial del tejido dental. Si estás listo para hacer un tratamiento conservador, funcional y natural, agenda tu valoración en Innova Armonía Dental y revisemos tu caso con detalle profesional.